Hai semua, di video kali ini aku akan membuat obat batuk herbal. Bahannya gampang banget dan dijamin aman. Di sini aku ada 6 buah kencur, madu. Untuk madunya bebas mau merek apa aja. Kemudian air panas. Caranya, parut kencur semuanya. Setelah semua kencurnya diparut, lalu aku tambahkan 5 sendok air panas. Ini airnya air mateng ya. Ini aku tekan-tekan agar sarinya keluar. Kemudian aku saring sampai habis. Tambahkan 1 sendok makan madu, lalu diaduk-aduk. Siap untuk dihidangkan. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya. Terima kasih.